Ewa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, mari musu Soninka lemu. Fofana Aruna ri xadi, créateur Wafa Boss de Tassara. O wa xa su kuɲini gelere ma bana bisu taxo dingira ŋa. Mari musu Soninka lemu. O wa na lenki, o wa na vidéo ɲa lenki xadi de. O wa 0 heure pile noxon de Paris. O wa na ɲa lenki, le 8 octobre 2021 Paris. Mari musu Soninka lemu, hibeno abonné to Fofana Aruna sini tukunga, aro hibeno kama abonné hulo. Ŋa xa su kuɲini gelere ma bana bisu taxo dingira ŋa. Mari musu Soninka lemu. Nke ante ŋa taxunu lenki na vidéo ɲa. Lenki lini taxuna vidéo nu hilla ɲa, kene vidéo hana ŋa, mari musu Soninka lemu. Keni kankar da kaɲe na saxunda xa su taron kama mari musu Soninka lemu. Kenke hibe nda saxu digame ke yi. A na saxa hibe gama saxa xa. Kenke bon. Be su di hami moxo, hibe nda hamu moxo be. Parce que duna di soronta digame pamunu an ga na a koni moxo. Parce que digame ni laxabure ɲi quoi. An digan xanne laxabure ɲi quoi. Digame na lagana. An ga na taxo re sonun kama. An nan kati nan diga moxon tu. An ga digamu benu baka laxen dan ni tu. Mari musu Soninka lemu barni gongondi, gongonde ɲene ke yi. A ga na ke vidéo sanki réseaux sociaux nun kama, sa kundu. Nga hibe ko naxara mari musu Soninka lemu. Surtout Soninka lemu, Soninkara. Ke WhatsApp da duna su bonondi. Lenke ho digamu WhatsApp ɲa kama mari musu Soninka lemu. Mari musu Soninka lemu keni gongonde ɲena saxa su toron kama, kita ke hibe nda saxayi. Kenke hibe saxayi, ado hibe gama saxayi kita ke. Nke ŋarini xallen koni réseaux sociaux nun kama lenki. Ken kota ŋuro ŋa, a su wa seda, duna su wa seda. I ga ra WhatsApp ke kutu, hibe, a xa wa tuba. I da WhatsApp ke kutu. Sere sura ma ɲi marsene WhatsApp ke a kota ŋuro ŋa. Ken ŋa ɲa sababu be a xa wa tu. Mari musu Soninka lemu application yugo tana haga créer sasa. Application ke. Ŋarini vidéo ɲa kama kota di tondi. Mais lenki heti ko anta vidéo ɲa na kama. Ŋa application ke publier ne, a su wa ŋa li réseaux sociaux nun kama. Ken ŋa application, an ga na a télécharger an téléphone noxon di. A ga na linŋa nda sere su numéro ga an téléphone ke di. An ga na, par exemple, sasa. Nke nda ro sere su numéro ŋi téléphone ke di. Vocal o vocal ga ra na kama téléphone ke di. A vocal ga warini nke téléphone ke di yere hila. Nke wi trinkana. Mari musu Soninka lemu ke ɲeni. Be su ni haqilen ke ɲa ndi me yi. Duna bononte ɲeni sasa di mari musu Soninka lemu. A xa na xa diga moxon to réseaux sociaux nun kama. Surtout WhatsApp ke kama sasa de. Yaxu gabe bugu ke WhatsApp. Hi gabe ɲa ke WhatsApp noxon di de mari musu Soninka lemu. Mari musu Soninka lemu nga hibe ko naxara. Xara xa haqilen toxo xa meri de. Sasa application be hagari sasa a ma ɲaana. Ŋarini application ke ŋarina wo, a ya vidéo ɲa. Mais xomi wuron xaso, parni vidéo nu hilla ɲa. Mari musu Soninka lemu. An ga tu digame, a koni moxo. Soro yogonu wa a ragana sange ŋa quoi, sange hiti de mari musu Soninka lemu. Billahi, hibe nda saxin digame ke. An na wutu, tonŋu ŋa, hibe gama saxi xa, kenke, be su di moxo, be su di xibare xa. Mais gongonde ɲeni na saxa xa su toron kama mari musu Soninka lemu. Application ke, a ri kota be ga ra WhatsApp ke kutu, sere sura ma ɲi marsene WhatsApp ke kama kota ŋa. Application ke ri a kota. Application ke créer a kota. Mari musu Soninka lemu ke ŋa application. C'est très dangereux mari musu Soninka lemu. Yaxa lemu pilli. A xa maxa moxon tu. Ke WhatsApp, a wa xa naxanu, a wa xa yaxunu bagandini. A wa xa sumpunu patana mari musu Soninka lemu, xara xa haqilen toxo dudi. Mari musu Soninka lemu, keni gongonde ɲena saxa su toron kama. Ke Soninka lemu jumunda. Na wutu Sénégal, Gambie, Mauritanie. Sénégal, Gambie, Mauritanie. Aywa, Mali xore ɲime, Gambie. Mari musu Soninka lemu. Nke Soninke lemme jumunda ke ɲeni. A xa suna a xa haqilen tintondi du mari musu Soninka lemu. Application be hagari, c'est très dangereux. Nke nda ri téléphone ke di sasa, sere su numéro ŋi téléphone ke di. Vocal su ga ro ni kati ku ŋa. N ga na lahi ŋa vocal nugu tiri ken téléphone di. Gayne ni, a xa ga munda yaxu linŋu nan toxo, a xa ga munda saxa manu nan toxo. Xara xa haqilen toxo dudi, a xa na xa diga moxon tu WhatsApp on kamma. Gayne mari musu Soninka lemu, ŋarni di bugu diga men di nane. Hibinu abonné to ŋa Fofana Aruna seni tupu ŋa, a do hibinu ga ma hanu abonné holo ŋa xa sukunini. Parce que hadamari me an ga na dara diga men di, an ŋarni koni bali koni. Oro bi ca koni bali koni mari musu Soninka lemu, worne bugu diga men di re. Soninka lemu. On kahu, ono miraga. Ono ho bugu WhatsApp ndigame ke de mari musu Soninka lemu. WhatsApp ndigame ke ta ya ŋa di. Yaxu gabe bugu. Sumpu gabe kuti mari musu Soninka lemu. Ke WhatsApp. O no sara na xasun tirin kawni de, o ni sere mari musun kallima. Soninka xorunda koni digan xasendi. I tan paba gana i tebe luli, an ga ma katina ntete ta xa sara hunga mari musun kallima. Nke gani lemina bitine be nga xasu tongono. Nke me walle kille, hadamaren me su gana ti ta walle kille, an ta hotuwa. Nke walle kille nga. A xa ni nke wara kille mari musun kallima. Ke ni commentaire noxondi, gelli hibe gana munda question ye posi nga. Alla walle nga commentaire noxondi nga a kama yere bono. Mari musun kallemu, ndak vidéo ke ɲa lenki, le 8 octobre 2021. O Mali xoren kuɲini. Hakati na me cunga ke Mali xore kuɲini. Mali drapeau ɲa hike mari musun kallemu. Kenin ferinta ɲi mari musun kallemu. An gane Fofana Haruna nga lino kusu an ke drapeau nga lino. Sange make kino mari musun kallemu. Mari musun kallemu. Ono meraga. Bambaru nda kuni diga me godi. Kono kulu wuli kande be bifu. Mari musun kallemu. Doron kunci bani la to kucengo tuma doron gangri. Keni ni mari musun kallemu. Gongonde ni. Na xasa taxa su taron kamma hibe nda saxay, ke ɲeni hibe gama saxay xa. Ken kanna vas-y. Ke ni mari mu Soninka lemu. Vive de Soninkara. Vive de Soninkara. On kahu, ono hinu ɲa dabari dome. Kiani, merci beaucoup. Bornez-vous tous. On ɲa dome de mari mu Soninka lemu. On maxa mungu tuyidi. Hadamaren me an gana mungu du, an ga ɲambali nu ɲana. Kiani, bonne nuit. Jigi Traoré, ngan kuɲini ke noxu ne geliri ma Paris.